Laga mi duna un otro ehèmpel pa bo komprondé esaki mas mihó. Na Aruba tin un prohibishon pa bo kore riba karetera públiko. E ta prohibí. Hopi hende no ta konsiente di dje, pero e ta prohibí. A ménos, anto einan ta bin e eksepshon, a ménos ku bo tin un permiso spesial. E permiso ei ta yama bo rijbewijs. E rijbewijs ei e ta di bo, e ta na bo nòmber. E ta no ta na fara e bo rijbewijs, bo no por presta mi bo rijbewijs, bo no por bende mi bo rijbewijs. E ta na bo nòmber. E no ta na mi nòmber. Mi rijbewijs ta na mi nòmber. Awor, esei ta un sistema di vergunning. Awor, den e kaso di e vergunning di taksi, e taksista no tin nada di bai bisa ken ta bai haya e vergunning ei despues di dje. Esei ta e regla. E minister mes ta bai tuma su desishon. Pero, pero, e tin un eksepshon riba esaki. I e eksepshon pa e taksista mes tin un derecho pa pidi un traspaso ta den un situashon ku ta husto. Kua ta e situashon husto ei? Ku e taksista mes ta hopi malu òf ku e taksista a fayesé. Anto e ora e hogar ei ta kai bèk den entrada, anto pa e hogar ei no kai den pobresa, e ora nan tin derecho di pidi e traspaso di e permiso di taksi ei pa un integrante di e hogar ei, no pa akto primo, no pa bisnieto, no pa, no, traspaso pa un integrante di e gezin, di e famia, di e hogar ei. Esei ta e regla, e ta un regla husto, nos mester mantené. E MB di minister ta mas abou ku e landsverordening, e no por bai kontra dje tampoko. Señores, nos mester hasi un kambio einan chikito tòg kedando den e richting di e lei pa ku e MB. Dus e mester buta ku eksepshon pa e hendenan. Well, si bo kier klaridat, pero pa e tin forsa. Ora ki nan e ta sek. Dus e MB ta yun hende. Ni ni a base, ya, pasobra e lei ta mas hopi ke MB. Eksaktamente, e lei ta mas hopi. Ke men si bo pone den e MB òf no pone den e MB, E lei ta mas haltu ku MB anyhow, ke men eksepshon semper ta keda pará. I minister tambe a vosiferá ku semper lo tin un redelijkheidstoets, ke men e mes a indiká ku ta asina bo mester lesa e MB. E intenshon di e MB ta hustamente, netamente pa kombatí e sistema di patronahe polítiko den e pais aki. Ke men nos tin hopi trabou pa hasi. Masha hopi, pasobra esaki no ta e úniko lei ku ta habri kaminda pa korupshon tuma lugá i bo ta wak yen hende ta sapateá pasobra nan tin miedu pa e sistema korupto kambia.